Qomê ma, ma ve xêrî. Hesabê ma ra ewro 17ê Martî yo. Hewtemalo Pîl o. Hewtemalo Pîl de adet û torê Kirmancîye de îtîqat ser o tayê usulê erkanî estê yenê hurêndî. Emso dar û ber yeno sizde. Xatirê nurê Mihemedê Homete ra. Îtîqatê Kirmancîye de Mihemedê Homete ewro amo rîyê dîna. Yanî emso amo rîyê dîna. Emso ke Mihemed ke amo dîna, dar û ber xatirê nurê Mihemedî ra amo sizde. Efendim, na mesele ser o zaf qesey yeno qesey kerdene. Jü mesela de kilme sima rê vajî. Veyvike îşte sewra na sewe bena, sona verê çêverî ke darî amê sizde. Eve çimê xo vênena. Vana ez ke şêr zere de vajî dare ama sizde, mi dîya, kes eve mi înam nêkeno. Cena çita xo gilê dare ra girê dana. Yena zere de vana, vana ke, vana emso, vana darî amê sizde, mi dî, kes ebe veyvike înam nêkeno. Efendim, sodir urzenê ra veyvike vana ke, ma şêrê sima çita mi gilê dare ra ke dî, vana sima ebe mi înam kenê. Efendim, sonê îşte verê çêverî ke heqeten çita veyvike gilê dare ra girêdayîya. Efendim, o zaman o waxt xona înam kenê ke îşte hem darî amê sizde hem kî veyvike ebe çimanê xo bîya şahîdê na mesela. Na îtîqat ser o nîya yen amêne qesey kerdene. Jü kî verende vatêne ke îşte dormê bonu de sure bibirnê ke, efendim, yanî çi nêweşîye, çi xirabîye esta, duyay bikerê, dormê bonanê xo de zerê suru de vinderê, sure bibirnê, xirabe, îşte duyay bikerê, minete bikerê, xirabe sima ra dûr bo. Jü mesela kî na bîye, jü kî îşte loqme potêne, jüyo kî, jü tayîne ke îşte jü roze, roze guretêne. Deyîşî kilamo de kî na mesela esta. Deyîşa Sa Heyder de kî yena vatene na mesela. Deyîşa Şah Hatayî de kî yena vatene na mesela. Quranê Azimüşşan de kî na mesela yena vatene, dar û ber yeno sizde emso. Yanî îtîqatê ma de nîya bî, verende pîlo nîya înam kerdêne, ma rê kî nîya tarif kerdêne. Ez na îtîqatî ser o pêro pîrka xo ra heşane, pîrka xo ra musane, pîrka mi kî qesey kerdêne boyna, ez ke domanî bîyane, jü nîya uşîre dêne ra mi dest, vatêne dormê bon de sure bibirne, reza û minete bike, nîya nîya vaze. Nika ez kî, jü kî ma kemer nêno ra, ay kî xo ra vajî sima rê. Ma îşte pîlê, hatan pîlê, wayirê çêyî, pîlê çêyî, hatan qizê çêyî, jü kemerê meymanî rê, jü kemerê malê çêyî esto, malê çêyî rê, jü kemerê kutikî rê, jü kemerê pisingê rê nêne ro. Emso hîrê rojî, îşte meşte sodir ra şîne binê kemere de qayt kerdêne. Jü lulikê vajî, jü mêsê ya kî jü muleçikê çika kota binê kemera kamî, vatêne ke rizqê dey yo ma wenîme. Çira hênî vatêne? Vatêne ke emso rizqê qul bare beno. Xo rê duyay bikerê, minete bikerê ke vatêne sima emso rizqê barî bî, Heq rizqê sima marum nêkero, sima rizq ra marum nêkero, xo rê minete bikerê. Hem zano weşîya xo biwazê, hemî kî rizqo xêr biwazê. Na îtîqat nîya ma de bî, ez kî nika ewro na sure birnono, sima rê kî tarif kono. Sima kî jüyo ke, yanî cayê xo musait o, çê xo musait o, dormê çêyanê xo de nîya sure bibirnê, xo rê duyay bikerê, xo rê minete bikerê. Heqî kî reza û mineta ma qebul kero. Hîmet Heq ra. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Muhammed ya Alî. Heqo, bê cemevîye, na sure de xirabîye zere nêke, nêweşîye zere nêke. Zalimî, heqsizî, nîheqî, îqrarsizî, pîrsizî ma û azê ma ra dûr bere. Ma xatirê namê xo sane, ma xatirê cemevîya xo sane, ma xatirê ram û keremê xo sane. Emso amo rîyê dîna Mihemedê Homete. Bê cemevîye ma û azê ma ra, neslê ma ra xirabîye dûr bere hata roza qiyamete. Eve zere û can to ra kenîme rica û minete. Ti Heq a, ti cemerdê cemerdan a, ti wayîrê nam û nîşanî ya, wayîrê san û şerefî ya. Bê cemevîye ma xatirê nam û nîşanê xo sane, ma xatirê cemevîya xo sane, ma xatirê ram û keremê xo sane, ma xatirê Mihemedê Homete sane, ma xatirê ewladê Îmam Husên sane, ma xatirê destê Îmamû sane. Ma xatirê kemerê Duzgin sane, ma xatirê jar û diyarê ewliya û enbiya û gerçewu sane. Bê cemevîye, çi qeda û qusur esto, çi xirabîye esta, çi nêweşîye esta, ma û azê ma ra dûr sane. Bê cemedîye, xatirê ram û keremê xo ra, xatirê cemedîya xo ra, xatirê nam û nîşanê xo ra. Na çi reca û mineta ma ke esta çêverê xo de qebul ke. Reca û mineta ma çêverê xo ra peyser ranêçarne, bê cemedîye, cemeda Heq. Wayîrê ram û keremî, wayîrê nam û nîşanî, asparê tayê qirî, qilawuzê kemerê Duzginî, qilawuzê hênîyê pîlî, hewsê Dewrê Silêmanê Qizilbelî, meymanê Mezela Sipîye, meymanê Kalikê mi, meymanê Mikaîlê Kaloxlî, cemerdê cemerdan a, bê cemedîye, ma xatirê nam û nîşanê xo ra, ma xatirê cemedîya xo ra, xatirê ram û keremê xo ra. Na reca û mineta ma çêverê xo de qebul ke. Bê cemedîye, ti Heq a, ti cemerdê cemerdan a. Ya wayîrê ram û kerem, ya wayîrê hard û asmênî, ya tîja Mihemedê Homete, ya nurê Mihemedê Homete. Bê cemedîye, ti ve Heq û peyxamber kena, ti ve xatirê nam û nîşanê xo kena, ti ve xatirê qulê xo yê rindî kena. Qulo ke lewê to de reca û mineta xo qebul a, bê cemedîye, ma xatirê reca û mineta qulê xo yê rind sane, ma xatirê nam û nîşanê xo sane. Na mineta ma çêverê xo de qebul ke. Mineta ma peyser rameçarne, bê cemedî, Heqo tu cemerdê cemerdan a. Gerçekten, Allah, Muhammed ya Alî.